Швыщымта бзита, анбжьагӏвчва, швыщымта бзита йгӏахӏпшуа зымгӏвагьи. Уахьчӏва хӏара хӏстудия дгӏахӏрайгватӏ дукӏ мцӏуата Ингущ Республика апны, Магас апны, джиу-джитсула Россия ачемпионат апны гӏвхьапщ медалькӏ гӏатызгата йхӏызгӏайхыз Хъагӏват Мурат. Ущымта бзита, Мурат. Апхъапхъадза араса агвы йгӏатыцӏуата хӏуайхӏвахӏвра хӏтахъыпӏ абари угӏатгара дуквала, угӏатгара пшдзаквала. Йгьи йапхъахауа сазцӏгӏара, Мурат, сшгвыгъауа, мирачкӏвынта ауат зымгӏва гьгӏауыдамыхӏвтӏ, йшпакӏвшауа уапшӏагылараква, уайсраква? Аллахӏ дшвыразхатӏ, йсгвапапӏ чвгьата. Йгьмайрам щта, ауаса затагьи йгӏахвта сзабакӏвагьи сагӏайырс стахъыпӏ, саргьи сагӏайырс стахъыпӏ. Майрата унапӏакӏва йгьаквшвым ауаса. Ну, рыцӏа йсгвынскӏылыз, рыцӏа хӏахьата йакӏвшаз афинал акӏвын. Чечен Республика дауата сзабакӏваз ачкӏвын сымцацкӏва даже уже йсчпауагьи хагьи, априомквагьи хагьи йырдыртӏ. Хӏангӏатыцӏхыз, ну, аспорт апны Ахиллес хӏва сырдыритӏ. Априом йсчпауа Ахиллес пахьыз, ахилловая пятка пщта. Уа уакӏвми Ахиллес йхӏван. Саргьи йгьгӏасгвнымгӏвытӏ. Сахъвыцра йасхӏватӏ, уара Чечен Республика уауапӏ, са Карачаево-Черкесия. Апередачаква сапшуан йхӏватӏ, YouTube гӏатасрышвын йызбатӏ йхӏватӏ ушабакӏваз, йакӏвшаквуз, аднаква шабгу, йара ауи закӏла уайгӏайитӏ йхӏватӏ априом. Дызцайсуашыз ймагӏну шабгу йырдырынцӏгьи дапшытӏ. Йырдыртӏ шабгу, йсчпауата апшщапӏы йгӏаскӏуа шабгу тширыхӏазыртӏ. Чвгьата тшсрыхӏазыртӏ йхӏватӏ, уахьыла схӏазырын йхӏватӏ. Ну, йшаъазлакӏгьи йшакӏвшаз, са йстахъыз саргьи йсчпарыс ауи априом ахилловое ущемление хӏва йапхьитӏ. Йсчпан, ауаса болевойла сгӏайитӏ. Ну, ахъа уалагата ацӏыхъвадза хӏаба анхъвхӏваз чвгьата йгьласымыз, йанырдыруа щта, уже йучпуш шнырдыруа ауи рыцӏагьи йбаргвхитӏ. Тшаздырхӏазыритӏ щта. Ауи агалагьи баргвыпӏ йанырмдыруа ацкӏыс. Ну, Аллахӏ йбзирапӏ, йсзычпатӏ, сайгӏайтӏ ауаса щта. Агӏвмедалькӏ щта йзапшква хӏахӏвстӏ йгӏатугакваз. Ари медаль кимоно схъата сабакӏван. Ауи Чечен Республика дауата ачкӏвын сзабакӏваз ауи асхъан йгӏатызгатӏ. Ахьари уже футболка ухъата ноги хӏва йапхьитӏ, шортик. Ауаса хӏанабакӏваз Дагестан дауан, ауи акӏвпӏ йгӏазгыз. Ну, агӏвбагьи гӏахвтагьи йгьласымыз щта. Ну, рыцӏа йхӏахьаз ари акӏвын, сидыруан щта йсчпуз шабгу. Абауаса араъа хӏреспублика йауата сйызхъазын йцаз щта. Ну, ауыла ачкӏвынква сырдыритӏ Чечен Республикагьи Дагестанлагьи чвгьата йсылата на поддержка ду гӏасыртуан. Саргвышхуан ауи. Йара арыла уанцуз, Мурат, ухъвыцраква здырра стахъыпӏ. Угвыгъузма, са сайгӏайуаштӏ, йгӏасдахӏвуаштӏ, хьапщ гӏазгуаштӏ хӏва, момкӏва кьангьашра даугьи уылазма, ушпаца? Сгвыгъуан, сгвыгъуан, йгьи гьзакӏым, йгьи гӏвбам, пщбагьи гӏазгра стахъын. Чвгьата садгалата сцун, шсрыхӏазыруан. Ну, заджвгьи йгьасымхӏваз араса даже хӏпны хӏаба йакӏвын йыздыруаз. Хӏаба йдыруан, сахщаквагьи йгьрасымхӏвтӏ сабакӏрыс сцитӏ хӏва. Уже йангӏатызгаз ауасхъан акӏвпӏ йангӏардырыз. Агыджьа дурщахтӏ. Ари апш анкъвакъвраква срылан, чемпионат России ауи чва зхъу анкъвакъврапӏ, йгьи хьапщкӏ гӏатугата уанрызгӏайх, йуыргвыргъьазапӏ. Чвгьата йгвыргъьатӏ. Аспортгьи сзалу хӏаба йыхъала акӏвпӏ. Хӏаба чвгьата йгвапапӏ, чвгьата сиргвышхвитӏ. Ауи йыхъала, хӏаба йыхъала уажвгӏандзара заниматься счпитӏ. Шваба йаргьи спорт бзи йбузма, момкӏва далазма? Ну, ауасхъан ауат рзаман ауаса йгьаъамызтӏ щта. Ну, спорт бзи йбун. Цӏита сгӏалагата хӏаба всегдагьи сыргвышхитӏ. Йгьауымрышвын, уца, йузычпуш, Аллахӏ дуцӏпӏ, сам угӏашӏамсуата уазлагаз нардза хӏва ауаса сыргвышхауа сцитӏ щта. Ауи ауепш дзгӏауылабжьуз аспорт амагӏны швабыжта йгвынгӏвазарын, щтагьи хӏахьырхӏвазтӏ, йачӏвыйа аспорт уара ухъатала йгӏаунатхьу? Уабжьитӏ аспорт зымгӏвагьи, абзазарагьи, тгӏачвагьи апынгьи, зымгӏва рпынгьи йгӏауыхъвахитӏ ауи аспорт. Хӏабагьи ауи йгӏайгвынгӏвуата йгӏасайхӏван щта. Угьмаджьануам, аурам угьыквым, йгӏатахъым угьагум. Аспортзал уангӏу уыгӏвзаквагьи аспортсменква ракӏвпӏ, рыцӏа тара зымгӏва, тараз йыхъвнагылата йцаквауа, йгьмаджьануашым ауатгьи, рдисциплинагьи хӏаквшвауата хӏабабун. Аспорт агӏвычӏвгӏвыс йхӏальгьи йшангьи асайитӏ, йарыбагъьитӏ. Щта. Ауи саргьи хъвыцкӏгьи ужвы йрасхӏвитӏ. Йгӏатумгазтынгьи, медалькӏ гӏатумгазтынгьи уцара атахъыпӏ. Ухӏальгьи убзазащагьи йгӏауыхъвахуаш ауи. Са йгӏасыхъвахыз сизбитӏ. Сагӏацалакӏгьи чвгьата, ну, йгӏасыхъвитӏ, ауагӏа датша закӏыта акӏвпӏ ушырпхьадзауа, йшгӏауаргвыргъьауа. Ну, абауаса акӏвпӏ. Мурат, йбзидздзапӏ, ари угӏатгараквагьи швабыжта хвы рымапӏ. Рахӏа уыззынадзарта йгӏатугарата арса гвалата йуымайа? Абар ахь ари ужвы ара йгӏазгыз чвгьата хӏаба дайгвыргъьатӏ. Ауи рыцӏагьи къару гӏаснаттӏ. Ара арса йгӏахвпӏта, ари уайгӏайра уа ухъахъала акӏвымкӏва, уаба дуыргвыргъьырныс ауи. Ауи дыната апхъата йсымапӏ. Апхъата йсымапӏ. Ужвы Аллахӏ йхӏвузтын, чемпионат мира Абу-Даби апны йаквшвуш, ноябрь. Ауи йсмурадпӏ. Ауыгьи гӏатызгата хӏаба йыхъала йсыргарыз стахъыпӏ. Аллахӏ йаудайрыхӏвтӏ. Аллахӏ йхӏвузтын. Щта уа уаба ушибжьуз, дшгӏауылабжьуз уахьчӏва апхъатагьи йгӏаухӏвитӏ. Уара усабиква аспорт йалауцӏума, йалума, рахӏа квпшырата йызлайа, хӏахьумырхӏвузма, Мурат? Йалапӏ уже, йалапӏ аспорт, йалапӏ, Кишмахов Муса йпны йцитӏ гӏвпачва, ахӏвссаква хӏпны ан йлыцпӏ, ачкӏвынква уже гӏвысквша, хысквша дзюдо йцитӏ. Йсгвапхитӏ ауи, са йшстахъыз апш йаквшитӏ шабгу. Аспорт йалата аурам йабжьамкӏва йызбитӏ рхӏальгьи рыцӏа-рыцӏа йшахӏваджьуа. Аспорт квпшыра, уара уызлу аспорт квпшыра хӏахвырквын, ауи гӏалхра апны уаквзыргвышхуада? Йфутболымкӏва хӏхӏвапӏ, йабакӏрамкӏва, йдатшамкӏва йалкӏгӏата ари? Йгӏахвта сцӏета сызгӏалагаз дзюдопӏ. Пшмах Аюб йпны сахща слырцатӏ. Аллахӏ дизыразхатӏ, йгӏасылайцӏатӏ, уыжвгӏандзара йсхӏвитӏ Аюб Ибрагимович йгӏасылайцӏаз йгьсхъаштылхуам. Сцӏета ауаса слырцан, дзюдо самбо хӏва сгӏалаган, мастер спорта агӏвбалагьи насырдзатӏ. Дзюдолагьи самболагьи мастер спорта гӏатызгатӏ щта. И уацӏыхъван ари спортгьи йстахъхатӏ, сабакӏрыс, сапшыс стахъын, зны сталын йаквшатӏ бзита сыхъала, гӏван сталын йаквшан, и ауаса сгӏанхан ужвы заниматься счпитӏ Кубанов Азамат йпны. Аллахӏ дизыразхатӏ, спортзалгьи шабгу йштахъу апш йадигалан дгӏахӏыдынхалитӏ. Йбзипӏ, Мурат. Мурат, сара датшагьи йшыздыруала, уара упсапахараква, аквчӏвагӏврагьи, йалкӏгӏата асабичкӏвынквагьи цхърыгӏара рзыгӏануршауа, уыгӏвзачвагьи уаргьи, ауи шва «Ассалам» газет шванхагӏвчвапӏта, ауи апш уыс бзи щарда, псапа щардагьи акӏвшвыршитӏ, ауигьи тӏакӏв хӏахьумырхӏвузума? Щта ауи рыцӏа йхӏгвапхитӏ, сыгӏвзачваква, редакция «Ассалам» йгӏахӏцхърагӏауа «Добрая газета», ацӏайква хӏрызцалитӏ, ауатгьи хӏрыцта спортла заниматься хӏчпитӏ. Ну, сидрума, хӏрыцхъвмаритӏ, йхӏрыдхаджвитӏ, аниматорквагьи йрызшӏыхӏтитӏ, ауат хӏа хӏрыцтагьи хӏаргьи хӏдхаджвитӏ, Къару гӏахӏыртитӏ. Бзира уанчпауа къару гӏаунатитӏ. Ауи щарда гьатахъым, уцата ацӏайква тӏакӏв рхъа ущыта, тӏакӏв урыцхъвмарызтын, медальквагьи нахӏахвитӏ, грамотаквагьи нахӏахвитӏ, спортлагьи тӏакӏв состязанияквакӏ хӏчпитӏ, ауатгьи йхӏыргвышхвитӏ. Хӏа къару гӏахӏнатитӏ ауи. Хӏа ауат рыхъала йхӏчпушва йаъазтӏхӏва, ауат хӏыхъала акӏвпӏ ауи зхӏчпауа, хӏыргвышхвитӏ чвгьата. Ауат йангвыргъьауа хӏаргьи хӏквдыргвыргъьитӏ. Йбзипӏ, Аллахӏ рахӏагьи гӏашвыдайрыхӏвтӏ, Мурат. Йара убзазара апны рахӏа магӏны хъадата йамата йубауа, йупхьадзауайа? Ачӏвгӏвысагӏа рыцӏа магӏны хъадата йызбитӏ, угӏанызлакӏгьи ачӏвгӏвысагӏа рузыр гьатахъым. Ахӏбайцӏбара ауи чвгьата апхъа йсыргылитӏ. Ахӏба уаба йапш дба рхӏвитӏ, айцӏба уаща йапш дба рхӏвитӏ. Ауи дната йгьызбум, ажва гӏвацата йгьызбум, дната акӏвпӏ йшызбауа, ауаса акӏвпӏ шбзазара атахъу. Ауаса уанбзазауа адуней апынгьи рыцӏа ласыта, сидрума, убзазаща рыцӏа ласхитӏ. Уахьчӏва хӏзаман апны щардала уаниума, уа ухъвыцща ануыцрыгӏвмшауа, уа арса уапшитӏ ауыс, арса ухъвыцитӏ, ауаса йазугвалайа ауи йызхӏвауа, момкӏва арса агӏвгара ду аначпауа уара ухъвыцща, угьагьара угӏакӏвзыршауи. Ауи агӏангьи ауаса швхъвыцщаква анаквымшвауа унапӏква кӏахӏума, угвы кӏахӏума, момкӏва йчӏва къару гӏауызтуа? Чвгьата, ну, шабыжта йгӏасахвпӏта, йгӏасцхърагӏитӏ, йаквымшвауата йгьсхӏварым. Сызлагӏалагауа йгӏасыцӏагылитӏ. Йрасхӏвитӏ, абари апш смурадпӏ. Йшвтахъызтын, шваргьи швгӏалалта йацахӏчпа абари апш, йаквхӏырша абари апш амероприятиязтынгьи. Чвгьата сдыргвышхвитӏ. Ужвы йгӏанымдзазгьи му хӏва заджвгьи гьгӏасайымхӏвстӏ. Даргьи йырбитӏ гвылагьи псылагьи хӏадгылата йшхӏчпауа, ахъазыкӏ ната йгӏатхӏырбауата гьакӏвым. Гвылагьи псылагьи хӏадгылата даргьи хӏыдзхъагылитӏта. Дара йгӏасыхӏвитӏ, закӏгьи гьагвымуыршушма, ужвыгьи хӏтахъыпӏ хӏналаларыз, йгӏасыцӏагылуа щардапӏ, Аллахӏ дырзыразхатӏ. Ауи чвгьата саргвышхвитӏ. Ауи асабичкӏвынква шванрыцынхауа, согӏаква анырзышвхвгӏауа, шванырчӏашвара, шванрыцхъвмаруагьиква, ауи апш арса рыцӏа угвы йалсыз, угвы йгӏатахаз швапхакӏ хӏахьаумырхӏвызма, Мурат? Угвы артӏатӏ щта, ауаса Ислам хӏва чкӏвынкӏ ауахь Забота апны дгӏадрийынгьи ауат апшта аны аба гьйымам ната. Ауаса зны дызбатӏ щта, тӏакӏв дгвыбзыгъапӏ, йдыритӏ телефонгьи, планшетгьи заниматься зычпитӏ щта. И йласхӏвтӏ щта, азаведующая сылзасын, Марина Анатольевна длыхьыз. Ачӏвыйа, Ислам закӏ йазахӏхвапӏ, садачкӏвынква тшалахӏпсапӏта, закӏы йтахъызтын асаби йазымцӏума схӏватӏ, тӏакӏв дхӏыргвышхарыз хӏтахъыпӏ схӏватӏ. Дцан Ислам лхӏватӏ, араъа ачкӏвынква гӏайкваз тӏакӏв йазцӏгӏитӏ, ачӏвы йтахъыз рхӏватӏ. Араса йузырхвгӏата тӏакӏв дыргвыргъьуш. Йара адна коляска даквчӏвапӏ щта, инвалидная коляска даквчӏвапӏ. Дгӏаспшын йхӏватӏ: Марина Анатольевна, шабгу сымапӏ ачӏвы йстахъу, йхӏватӏ. Даже йгьсыздырам, йхӏватӏ, йстахъу, йхӏватӏ, шабгу сымапӏ, йхӏватӏ. Ауаса йхӏватӏ ауи, чвгьата сгвы йыцӏалтӏ, уацӏыхъван сатайылзасхтӏ, закӏгьи гьтахъым схӏватӏ гӏвмышкӏ нахъыцӏыз. И ауаса йпланшет йгӏайымтшвтын щта, коляска даквчӏвата дшгӏабгъалазымца йпшытӏ лхӏватӏ. Сгӏвызаква ауахъ сырзастӏ. Ауахъ сырзасын, апланшет ахв тшазнакӏкӏытӏ ауаса. Йырхакӏ тшгӏаларпсан, адкван хӏцатӏ, йгӏалхӏхын, хӏйызцан, йанйыхӏтыз, ари учӏвыпӏ схӏватӏ. Ари ужвы уаланхуш, ари сгӏвызаква тшалахӏпсан йхӏхвгӏаз схӏван. Дарчӏвыутӏ йара. Саргьи саныцкъачӏваз, ну, сгвы чвгьата йыцӏалитӏ, тшгӏаквхӏыршван ауаса дсыртынчтӏ, хӏащапӏ схӏватӏ, хӏащакӏ апш угӏбитӏ схӏватӏ, абауаса ауапшгьи аквшалитӏ щта. Ргвы йыцӏалитӏ ауатгьи, ауатгьи цӏепӏ, ауатгьи сабипӏ. Ауаса хӏанрызцауа, йангӏабауа ауат рыхъала чвгьата йднахвтуам, ауат йырбитӏ. Мурат, щта, арат ауагӏажваква рымщтахь араса йхӏва йауашма, абауепшу агӏаншараква, ауаса угвы йалсыз, удачва йалсыз, сабикӏ сицхърагӏапӏ йгьи ауи ухӏватагьи уанырцхърагӏахуа, ауат абара умедальква гӏатгара апны къару гӏауыртума? Къару гӏасыртитӏ, щта, чвгьата сдыргвышхитӏ. Ауат зны сырцхърагӏата ауаса йгьгӏанагӏжьуам. Йара ауаса Ислам йсзагӏгӏвитӏ, ужвы Магасгьи санцуз, щта, Ингушетия дсзагӏгӏвтӏ, Аллахӏ уайрагӏай йхӏватӏ, сангӏайхызгьи дсазцӏгӏатӏ. Ужвы Аллахӏ йхӏвузтын, аратгьи атагараквагьи сымата срызцуш, карта цхъахӏхуаш, швабыжта сдыргвышхвитӏ. Мурат, щта, абар уара успорт гӏатгараквагьи йбергьыльыпӏ, хӏахьахӏвазапӏ, абар дукӏ мцӏуатагьи арса хӏуыргвыргъьатӏ, йгьи ауи уквчӏагӏвра нхарагьи ауаса йбергьыльыпӏ. Уахьчӏва йгӏахӏпшуа апшыгӏвчвагьи ашӏаква йалкӏгӏата ракӏвызтынгьи, арса тшырзынауырхауата йраухӏврыйа? Зымгӏва рахьылагьи тшнасырхапӏта, бзи йшырбабуш, гӏвычӏвгӏвысагӏара шдымрыдзуаш, ахӏба хвы шизырбуш, айцӏба шдыргвышхвуш. Ауи чвгьата швабыжта йстахъыпӏ ауыла тшнасырхапӏта, йшхӏымрыдзуаш зынгьи, хӏа хӏабазаква хӏапхьа хӏайгӏахвта ахӏба айцӏбара хӏыман. Ауи йгӏанхата ужвы ахъвыцква гӏадзынгылуа, йырбауата, йрыхӏтта, йрыдхӏырбауата, йгӏашӏамсуата ауи шаквшыршапӏ стахъыпӏ. Йауаштӏ, Мурат, Аллахӏ дузыразхатӏ. Ужвыгьи зны угӏатгара дуквала хӏуайхӏвахӏвитӏ. Йгьи йхӏтахъыпӏ убзазара апны умурадква зымгӏва хъйарныс, ууысквагьи абари умурад пшдзаквагьи уара йшутахъу апш йаквыршваныс йгьи йгӏауыдахӏвырныс зымгӏва. Аллахӏ дузыразхатӏ зымгӏвагьи. Анбщачва, уахьчӏва хӏпрограмма ауыла йгьалхӏыргум, абар ужвыгьи швгватара ззалхӏхуа. Анбжьагӏвчва, уахьчӏва хӏыжьымта апрограмма ауыла йалхӏыргитӏ. Швуысква ащтацыргӏатӏ зымгӏвагьи, адахӏвраква швщардазтӏ зымгӏвагьи. Бзила.